Ababeire bakobekwa biara noyomo gotama, magega y'ogokagerwa komoita omosae oyomo nomwana bw'omwaka oyomo. Kareng'ana na birori nigo abakagerwa abwo baitete omosae oyio ase ensemo ya Masimba, na gotama goika ensemo ya Gesusu, abwo ase omwana bw'omwaka oyomo abakagotoka gakwete ase baibisete. Nigo bono eserekari yaborigwe koenekia buna ngokora ere obotuki, Erio komanya oboene bw'eng'ana eyio chingaki omokagera oyio oyomo agendererete korigigwa. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu nigo twariganirie nomoriki oito Frida Kerubo. Amagombo nigo agendete koenekigwa ase ekenyoro gia Sirorokwe eki kegotoka ime ya ward ya Masimba ebunge ya Nyaribari Masaba. Magega y'omosae goitwa ase enchera etamanyiri ase amate aye ekagerete abasani baye gokora egekorwa ekio. Rituko ria igoro rende inche bono nigo ndaire nyomba, omwana oyo rende amatanga narenge ase arenge. Bono rende inche nka nkagete ng'a kare nkoigwa ebikuro kondaire, inche bono nkagete ng'aki ebikuro ebi ebigokura bigokura gochia ande. Bono ekare ngocha konyora abanto bakominyoka gocha bwone aiga, ng'a omwana one ragire nere okorete ki? Nere okwete. Koreng'ana neamate eyio nigo omosae oyio atigeretwe chinkoma chintindi chi'emioro. Ase abwo bakageire komoita bakobete omobere oye goika ase egeita ki'omogambi, ase abete kagosireria ororo obogima bwaye. Omomura oyo nabaakire omotwe, iga aitirwe omotwe, magega mwabarire ase anene sana. Bono tokomanya ng'a nomoro omwagete, gose nenyimbo, gose ninki, ekiagera abokorigereria kwarora ng'a at least namanogete ata anene sana. Ensemo eye, egesugumo nere aye ngore enene sana, okora ng'a nenati mwagete ororo. Alafu magena aa, ase nere naro esugumu nero lakini mpaka mpaka aa amato, amanyinga nkorwa arenge ororo, nonye mpaka chinse chisoigete ororo. Nonya nabo nigo abakagerwa abwo b'oboiti baikeranete ase chinsemo echio, na kobotianera aase korende eamate eyio yaenekire buna tari ritang'ani komoita aase abeire gakomobwatia nonya goika ase enka yaye, korende tibanya komanya ekiakomobunia. Bono ekero bamoitete tokorangerigwa toike ororo, abamura abwo naende nabo bachete bw'omogambi bakaba bagachaka korwa bitiso, bono tinyarekaneti inchera ende tware gokora kera omonto oyo abwate obwoba ntware konyara kogenda nonye na epaara noo twaraire omochie oywo mpaka mambia ase eng'encho ya obwoba. Bono yare konyarekana buya, omomura oywo are kobwatwa, atebe ng'a omochando abeire gagoita omwana oyo iga chingaki chinyinge akomominyokia mpaka omobwati mpaka nyomba, nkere ki mochando ki abwate onye na edeni. Tare gosaba akanwe gose aende amosoere, mbare komoita, mbare komobwata bamosibie bamoire polisi, egere akanwe chibesa chiaye. Magega y'abakagerio abwo batato gokora egekorwa ekio, nigo batamete goika ase omochie o gesusu ase enka y'oyomo bw'abakagerwa, na kwebisa, korende egento ki'ogoichania mono, nkeri ng'a aase baebisete, nigo omwana bw'omwaka oyomo atoka gasiretie obogima bwaye ase enchera y'obotutukanu. Omosacha oyo, oyo omwana oye akwa, oyerire esirorokwe. Sirorokwe abwo naye atebekana, naitete omonto igoro bono ore mocheri. Bamura aba baete gocha iga ase omwana akwera, nabo baruete esirorokwe barenge egondo ya ogoita omomura oyio. Bono nabo batamete gocha aa mbaitete omwa omonto agakwa ore mocheri, bono ntoramanya ng'a ase baete kwebisa, omwana oyo bang'entete, gose ng'aki omwana oyo arwarete, gose ng'aki akwete amasangi. Abanyanyimbo b'egetaseni kia Ramasha nigo baikerana ase ensemo eyio, na kobeka biara abakagerwa babere, ase korende oyomo achia bichuko. Omobere bw'omwana oyio nigo oirwa ase engendu ya ichuni, chingaki obotuki bogendete gokorekana. Abarende ngwakera abasikari mbuya mono sana ase okoreact bwango gocha, abamura aba babere babwatirwe bairirwe, bono tiga eserikari ekore egasi yaye, ntomanyeti gose omwana oyo igo ang'entire. Nonya nabo nigo enka ya nyagosira omosae oyio baganirie ogosiirwa, erio koenekia buna omochie oyio ngokonyeka ore. Nigo baganirie eserekari kobwaterana naboigo gokora obotuki, naboigo komanya oboene bw'eng'ana eyio. Ntomaete abanto mbare abanene buna bono gavana oito korwa Maate Arati. Simba Arati twagosabire onyare gokonya omochie oyo. Simba Arati twagosabire Omwana oyo twagotigera ase okoboko kwao, origie enchera okonye omong'ina oyo, nonya na eserekari esoe ime, okore obotuturi boisaine, otorigerie omonto oyo ogokora ebinto ebi ebibe. Nabo ntari ritang'ani omwana oyo agokora ebinto ebi ebi bakorire, nabo agokora kera engaki otama oirana back, okorora ere eke otama oirana back. Lakini naende nache anyenyete omwana one maate aria, agasira igo naende osirire osirire naende omokire osoire. Gaki eserekari mwangwancha. Morusie egento eke ekebe kere kere egima iga, mosoyie ase amaboko aino, mogambe, egere monyare korosia oboene boria monyare kobua. Frida Kerubo, Ndizi TV.